këpath ku thök këya. Kɔc kuan Canada ëbën, aa we muɔ̈ɔ̈th apɛi. Raan cï jam tueŋ wën, alööt muɔny Malual abɔ̈ bï kɔc pɛth Tuic bɛ tïŋ. Kënë wiëc aya, ke ya Tuic. Aa kɔckun, bä ke bɛ tïŋ. Këdï na de këthiin yeu dhal, ku acäk lëu, ke yen bä la lɛ̈k kɔc ku luɛɛl këthiin wään gäl ɣok, cä la yök rɛ̈ɛ̈r nyinde. Na ye kën, yen ka wek akëc bɛ̈n atëda. Ku na la ku ciëën, ka wek alaya, kɔŋ acï nyïn thöŋ ëbën. Ë kï cï kɔ̈k wën tɛ̈n, kɔ̈k thɛɛr cï bak, yen acïn guɔ looi, ku yen ade kë rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Bat kɔ̈k kua Tuic Mayardit tui Canada, bolith akï bak cɔɔl. Bï rëër thïn, wïc miŋ raan cɔɔl, ee raan diɛɛr. Ke raan diɛɛr, aliu panda tɛ̈n. Ku acie diɛɛr, ke da yok lueel ku thöök nyinic. Ku akeek aa we muɔ̈ɔ̈th apɛi. Dɛ̈t tɔ̈ thïn aya, dɛ̈t bï yok, tɛk ëmën ɣok aa 15, wala ɣok 13. Ee kë dɛ̈t ë Awil looi, Awil, ade këden ye ke looi Canada. Awil të Canada. Ku Awil të America ëbën, ë la. Ku na lek pɛth cït kën looi, ka la ke ke mɛɛn lɔ̈ɔ̈r, ku ë lɔ̈ɔ̈r töŋ Awil kën. Ku ë wak töŋ. Ë tɛ̈ bï ja diëërë, ku tɛ̈ bï kɛ̈tde, acie wak yath cït rilic bas. Ee ke kër ka cɔk wak ŋic kën wak bï lɛɛr yath. Aye ja bɛ diëër kɔc ëbën. Awo bɔ̈ ya kɔ̈u bɛ mïn week, cɔk wek juëc bäk a kam thousand. Ku buɔk wël nyaai tëdun, mat ke kɔ̈k ŋic ke lɔ̈ɔ̈r kën. Go bï diɛt, tïmërin abuk looi wɛ̈ɛ̈r kënë ëlä. Ku aŋiɛc wek abuk wuɔ̈t. Ënë wɛ̈t ye thok ya. Thank you. I think wok bï thök tɛ̈n, wok kɔc Arizona, ku raan wïc ja, ku wok bï bɛ muɔ̈ɔ̈th, en raan mathul building kën, yen general manager, Mathur Maŋ Rin, të thiɔ̈k yïn tɛ̈n, yï cï rɔt tueŋ tɛ̈n. Mam. Okay. Ke yen a, we Tuic Mayardit wa ba yek alɛc again. Tak wa yï kɔc tɛ̈n, microphone ma ja dhuɔ̈k, general manager, general secretary, Mathur Arop Akec. Ku bï la tueŋ ke lɔn. Raan ŋuan ë caŋ yic. Sorry, në cï wo mäth wok yen ëpɛ̈ɛ̈c. Raan mäth yen ë Bol Col. Këlä. Lakin na cï wo bɛ mäth, ayï kek ke Bol mën ɛn tɛ̈n riɔ̈ɔ̈c yic wɛ̈t. Aca jɔl raan. Ke ɣa rin ke man wok, ko aca bɛ yök good guy. Ë mɔny Tuic ku raan path apɛi, ku kɔc ke pɛi yic apɛi dït, ka juëc acï ke looi. Ke dɛ̈t yï raan ë kɛn wat raan kën ke lëu lɔc pan Tuic. Ee yïn cɛ, keep what you doing, ku yïn cä lëp thok $20. An bä thok tuak bɛ̈t, ɛn cï bɛ jam. So, kë bä rɔ looi nhiäk, të le wo Paris, të looi ɛn këdï cï White House. Wä jam wuɔ̈th wo baai, na luɛl ɛn cɔk Mabɛny, Mabɛny. Ɛn a mony akuär, adï këde raan kuɛ mɛn wek. So, ke ka ë rin kiɛn ŋic ke yɛn, lakin cï ëtök, awo Jiëŋ ëtök, raan cɔl Mabɛny Mayik, në kuanda yic. My grandfather, en ciek yɛn bɛ en cɔl Mabɛny, en number 5. Ku ë cɔl Mabɛny Ayik, ke cie Mabɛny Mayik. So, kënë ɛn ayök, ɛn raan ke kɔc ke. Na ca mɛn nu në le ku de raan kɔɔr ɛn nɔŋ yï amuɔl de tui ke cïn mushkila, I'm ready. Raan cɔl Mabɛny, ee mony Tuic Mayardit. Wään lan Dallas, 2019, contract tatu, akuar thok beek, raan kënë raan da pɛi, raan rɛ̈ɛ̈r ko, ee mony Tuic. Ku na jiɛɛm ë tëkën, acï lëu jam, ë kɛl yep thok. Ee mɛn ka cï a brother da. Ayï mony Tuic ba yök raan cɔl Mabɛny, ee mɛn ka cï a mony Tuic. Ke yen aba liep thok $20. Ba tɔ̈ tɛ̈n. Yen a raan cɔl Mabɛny, aya cɔl Nasib, wël yen ë mäth kek a Manyaŋkai, Manyatɔŋ. Ku yen aya cɔl Nasib Bɛ̈t kën. Ka Ma mɛnh kë Manyaŋ ë cɔl ë thok. Buɔth cï rou. Yen acï bï a campaign, like I say, na looi party in the Twic, ke wo ke bï röt ja teet bï wo yïŋa. And ë Twic lɔŋ tui, Adiaŋ atɔ̈ thïn, atɔ̈ lɔŋ tui, ku arɛɛr lɔŋ. Kuac atɔ̈ lɔŋ tui, ku arɛɛr lɔŋ. So an aŋic Twic ëtök, ɛn ë mɛnh nyan Adiaŋ ku dhuk wo lɔŋ tui. So tënë acïn ya rɔt puɔc wei thïn, abä ya kuɛ̈r ku yök yï Mabany Mayik, ku ɛn Mabany da Yik, ë ka cïn ya yök këdäŋ de diɛt liu. So ɛn cï bï jam arëët de kë thiin nyɔɔt, lakin party thing nhiak, yen ke cɔl jɔt rɔt, ɛn jɔt rɔt pï Washington. Ku kë bï yɛn ë Twic nɔm ëköölë, ee kë loi Twic. Ku ka lɛ̈k wek kɔc tɔ̈ ɣööt tën kënë. Na de raan rɛ̈ɛ̈r ke muɔny Twic Jonglei somewhere, ke yen ke ye mɛnh akuc ku bɛ̈i rin. Ku ka nhiaar in our lifetime, ke wo kën jäl America rin kënë. Wään looi we election de pï Kansas City ke we Twic, ee 1000 ku abak ke cuɛt. Ku ka nhiaar in the next election, ke Twic Mayardit bï rëër ke Twic Jonglei, ku Twic Jonglei bï rëër ke Twic Mayardit. Ku na buk luɔi, ka buk them buk luɔi. And I will be number one tëdɛŋ lɔ ke cɔɔl wadɛŋ. Acie kërac. Aya yök woi paan tök. Ye miɔc, ye cieŋ, ye ril, ye ŋa. Ke woi tök. So wacïn dït bä la thïn. Kë thiin cuk wɛl looi Dallas, ade ke cuk mar Mayuɔ̈t Kɔn Ajak. Ku Bol Col Kuɔt. Ke wo nɔŋ ciɛrkɛ. Ku jiërkɛ kën acuk looi bac, looi ku ke buk wo baai looi. Wo nɔŋ company cɔl Golden Heart Tech Services. Ku wo jɔ nɛn Golden Heart Realtor. Wär wa wëndu ɣaac, wën wär wa wëi wët, we are here for you. So we dɛr cuk mat thïn. Ku ka cie kënë buk mat thïn, ka juëc abuk mat thïn. So nɔŋ yiëër Bol ke muɔny Apuk. Ku ye raan rɛ̈ɛ̈r kën wɔ. Ë ka cuk lueel wäär, ku thiindan yen cuk mat, ŋic cuk wëi mat thïn. Ayok lueel Mayar. Abuk yen alip mɛn. Ku ruɛɛi kuɔ, ku pamɛth kuɔ, a wo yöŋ nhiader Paris. Lakin kënë ëköölë, abï ku rin Bol Col Guöt, ma wun cï Mabany Guöt lueel, Mabany Mayik Guöt lueel. Ku yen ke caŋ de raan cɔl Mayuɔ̈t Kɔn Ajak. Ke ka ke kɛ̈ɛ̈c wok ke wɔ nïïm, ku ka buk ŋot ke le wok wek kɔc tɔ̈ pei. But acie time ëmɛn, but I hope in the future, të looi Twic election de ke abï dhiɛl cuɛt. Kɔc kɔ̈k abï lok ke kääc tëkën, ke tïŋ, bï lak cï bɛ̈ɛ̈i tëkën, wa cä stop apɛi, kë wïc bï rɔt looi, abun abäth, wo yiëk röök bäth, kɛ̈ɛ̈c wok tëkën, ke tïŋ, ku bï diäär bïk la thïn, bïk pïïr, bïk ke jɔɔk, ke tek kek abïk aa bɛ̈ɛ̈i lany yic, ke tïŋ, acan wa bï jam, ke tïŋ, ku ka bï ŋot wo këdäŋ, wo dek pïïr, ke tïŋ. So abun ë ba cɔl 1 minute, ke tïŋ, ku ben ke miëth ben ke dɔɔc, ku bï diäär bïk la tueŋ, ku kɔc kɔ̈k aŋot ke kääc tëkën, yïn lek ke thïn, ke tïŋ, wa cak lec, guys, you guys, thank you. Abuna, come forward, ku ba miëth aba bɛ dɔɔc, Uncle Deng Deng, ku tɔ̈ yïn kek, bar forward. Ala kac kaarou bɛ̈n, ku lueel ala tënë Mabɛ̈ny, guɔ lueel ŋuc bï diaŋ ama Jeremina agut kac tïŋ Bor aya. Ya lueel raan kënë atïŋ na le cam ka bï löŋ ŋɔ̈ŋ guɔ bɛ̈t nyuɔ̈th tëde. Jɔ raan la jɔ wëu juëc ayök, ku ja jäl wok ka cïn thii awën, kɛn ja tïŋ. Ka yïn jal amɛn nyan kai Mayar wä tëde Mayar Ayuel. Aca lɛ̈k ke la Mayar raan kënë ye cɔl Mabɛ̈ny. Go yom luel ku Mabɛ̈ny Mayik guɔ luel ku ŋan dhiëëth Mabɛ̈ny Mayik guɔ le wïc ba luel ëdï. Le kuc ba de guɔt. Guɔ le ka ke ya wo ke cak la ka cak ëdï cïn kënë yen thor ke yïn mɛn nyan kai. Yïn ca liep thok tueŋ dɔl ɣɔn na ye lɛ̈k yiëër. Ɛn de mïth kaarou ke juak ke diäk. Amiɔl, Amiɔl, be ready. Ɛn panan. Yeke. Adet ba yökdun bɛ cök nhial köl ku cak ke bɔt ka ɛn thïn. Be ready na de diɛɛr ku na wek ke wär wa ke tɔŋ looi, ŋɛk wën bï wa muɔl, ɛn tɔ̈ wën wek. Wek baai, wek aca lec apɛi dït, raan cɔl Mabɛ̈ny, ë raan mäth. Ku yen acï bɛ̈n a manh nyan Adiaŋ. So yɛn ŋäär thok. Yen mɛn ba liep thok. Thiërrou. Yen apuɔth, wek Tuic Mayardit, wek aca muɔ̈th. Ɛn acï puɔ̈u miɛt apɛi wën cï bɛ̈n bɛ kɔc wën rin ŋö, I was not expecting ba bɛ kɔc thïn. Rin ŋö kënë ŋiɛc ya bï kënë looi problem, lakin ee kënë baai. Wo community ta outside, especially Puk, acïn kë wën e looi ku cuk röt, cuk bä tën Tuic ku ke luɔi jɔ̈ɔ̈ny rin ŋö. An cï lui ke kɔc juäc pɛ̈t mïth Tuic, acï rëër kɛn. So na ca bɛ̈n cït mën cän bä la pursi nön bian ke jam, kɛn këdië mïth puɔ̈u rin ŋö cï wek ke nyuc thïn. En të nhiɛɛr en ë cän bï community de, cï mën community de bï cït kën, bï nyuc bï cït kën, cï mën cï wek ke dun looi bï piath kën. Ë tïŋ, en ya bɛ̈n bei baai kan, en kuen ya ciɛɛŋ baai. Ke yen wek aca lɛc pɛ̈i dït cïn kë dït looi këdië mïth puɔ̈u ke lɛ̈k wek ku lɛc. Thank you. Wek baai wa bä lec, jam acï döny nyuɔ̈th amääth. Ka ca kuɔny nin, aba bɛ cal wun thɛɛr, lakin acï guɔ cal apath apɛi. Kë jɔ rëër cïn thoŋ ken, en ka cï wun wä jɔk wun, ma bɛ̈ny Mayik, cïn bɛ̈n ke 1000 plus. Ku absent ken wun, even akën bɛ̈n tëken. So rëër ba rëër wek raan wun dɛt, rëër wä piɔ̈n, rëër wä yen piɔ̈ndu ëbën, ku nyuɔ̈th ciɛɛŋ. En ka cï kuany cök cï wun wä bɛ̈ny wun cïn bɛ̈n, ku mɛ̈th kɛn wun akën bɛ̈n, but acïk nyuɔ̈th ciɛɛŋ ë kï. So kë cïk luɔi ma bɛ̈ny kën, ka de cï ma bɛ̈ny cï luɔi kek run, that's why en ben ma bɛ̈ny. Raan cɔl ma bɛ̈ny ku kuɔɔr, ya Yiër Bol. Yiër my friend min Africa, ku ŋic min Kakuma, ku ma bɛ̈ny, ku bɛ̈ny ŋic 03. Ku rëër cïn thoŋ ke yen. Fa cï bɛ̈n wok, e wulë ke Tuic ëbën, ku bɛ̈n wulë tek yo akuɛɛr. Yen e ku lok consider mɔny aguɔ̈r, ku e mɔny noon at the same time. Cï mën kënë akuɔ̈r wään looi. Looi kë piny Dallas, acï Uncle Tolu cï lo mention wën. Acï tɔ̈ piny more than mïth akuɛɛr ke cï bɛ̈n. We pay like 500 ke contribution de. Kony en sanduk akuɔ̈r. A looi ŋö because ŋic rëër cu rëër yen. Ku ë la këden ka wä looi cï ŋuan wä looi Nebraska cï la, kuin cïn dɛ bɛ̈n na wën cï Yiër bɛ̈n. Fa wek kën acï ke yiëk ë yɛn muk keek $1000, ku acï lɛ̈k ë bä bɛ̈n ala bä bɛ jam, ka bä cath that akuɔny nɛn cï ke piɔ̈u miɛt, ku rëër ca rëër wä keek, ya raan jɔl ma wun kööl, en cï ke $1000 den, 500, 500, acï ke yiëk ë yɛn muk keek, atak nyäŋ tën tɔc wën, lakin abä ke thɔn maktab. So kë cɔl rëër cïn thoŋ ke yen, na mit piɔ̈u, abä mɛthkï, ku a partner, I'm a partner in business, nun cï lueel, wa de two company na jɔk, company tɔ̈ ke ca two company, wa de tax company, wa de real estate company. I'm a partner for both the business kak, a business an töŋ looi bɔ̈. Fa wo tɛ̈ tëken, fa wek Tuic rëër, wïc buk cuɔt kɔc cïn amääth. Yes, buk am rou Tuic, lakin yok wut kɔ̈k, yok nyuɔ̈th keek.